de ses produits, le choix de ses fournisseurs. Ok. Et surtout, je mise sur quelque chose pour finir cette partie, la qualité. Ok. Vous avez un bon matériel, vous aurez un bon résultat. Ok, d'accord. Vous avez un mauvais matériel, vous aurez un résultat défectueux, un résultat défaillant. Donc, voilà un peu ce que je peux vous dire sur les facteurs qui influencent. Ok, d'accord. Et dans ces facteurs, vous avez parlé tout à l'heure du climat, les conditions climatiques. Vous avez aussi parlé du marché. Je pense que le marché est beaucoup plus lié dans la région dans laquelle vous vous trouvez. Donc, cette région aussi peut influencer le choix du matériel et que d'irrigation, du système d'irrigation que vous pouvez mettre en place. Quand vous êtes dans une région donnée, est-ce que votre région peut-il influencer le choix du système d'irrigation que vous voulez mettre en place ? D'accord, ouais, je dirais oui. Parce que quelqu'un qui est au sud du Bénin, oui, et qui a pour fournisseur le Nigeria, lui, il est très proche du Nigeria. Lui, il trouve un fournisseur de bonne qualité là-bas. La logistique de là-bas pour ici, la logistique va lui coûter moins cher, comparativement à quelqu'un qui est dans le centre du Bénin. Et peut-être, il se trouve peut-être à Abomey, au centre du Bénin, où il est loin d'un fournisseur qui est peut-être à Lagos. Parce que s'il doit aller à Lagos, au Nigeria, la distance du jour pour là-bas, c'est énorme. Donc, la logistique d'abord influence le coût, ok, d'accord, disons, des matières premières, de ces trucs-là. Autre chose, c'est qu'il y a quelque chose qui m'a tapé l'esprit la dernière fois quand j'étais dans le zoo. Je me suis rendu compte que les denrées alimentaires là-bas coûtent plus cher là-bas qu'ici. Pourtant, là-bas, j'avais constaté qu'il y a beaucoup de champs, ils ont le matériel, il y a beaucoup de gens qui ont du système. Mais ici, les gens envoient les choses de là-bas pour ici. Mais pourquoi ici les choses sont moins chères alors que la source, les choses sont chères ? Il y a quelque chose qui cloche. Oui. Ce qui a beaucoup plus influencé lors de mes enquêtes, c'était quoi ? C'était parce que la production de là-bas a été abondante. Ils ont convoyé ces productions ici. Donc, les choses qui sont leurs réserves là-bas n'étaient pas aussi suffisantes pour les couvrir. Ok, d'accord. Et ce qu'ils ont fait, il y a certains producteurs stratèges, ils ont profité de cette faille pour produire. Ok. Et là, ça fait que ils ont rendu leur production chère et les casses qu'ils avaient eues par le passé, ils ont couvert ces casses. Ok, d'accord. Vous voyez un peu ? Donc, eux, ils ont été stratèges. Donc, ici, nous, un producteur qui dit, bon, moi, je vais produire la tomate, parce que je sais que, bon, on est dans une culture contre saison. Il a un système d'irrigation, il va vendre sa tomate moins cher. Parce qu'on a vu aujourd'hui, la tomate, ça coûte moins cher. Donc, il faut être vraiment un gars stratège. Parce que les gens pensent que l'agriculture, c'est prendre la houe et faire un truc, et puis c'est fini. L'agriculture aujourd'hui, ça va au-delà de ça. L'agriculture aujourd'hui, beaucoup de choses ont changé dans l'agriculture. Donc, il faut vraiment, comme je le dis, être proactif. Le tout ne suffit pas d'avoir un système d'irrigation, mais le tout suffit d'avoir un système d'irrigation ajouté à l'intelligence et à la proactivité. Ok, d'accord. Merci beaucoup. Le tout ne suffit pas d'avoir un système d'irrigation, il faut ajouter l'intelligence à la proactivité. J'ai encore beaucoup de questions, il y a beaucoup de l'eau dans ma bouche, mais malheureusement, hélas, le temps nous a pris de court. Donc, on ne pourra pas finir. J'espère vous revoir à nouveau pour qu'on termine mes préoccupations parce que ça m'intéresse, ça intéresse les téléspectateurs qui nous regardent, les agriculteurs qui veulent se lancer. Et ils ont beaucoup de questions, comme j'en ai également. Et malheureusement, le temps est parti. Nous ne sommes pas seuls à suivre cette émission, à débattre de ces émissions-là. Il y a des téléspectateurs parmi nous qui ne comprennent rien de ce qu'on dit en français. Mais ils sont, comme vous l'avez dit, il y a des paysans au fin fond, mais ils ont de la télé, ils ont de l'électricité, et leur langue dominante, c'est le fon. Donc, j'aimerais aussi que nous parlons de tout ce qu'on a eu à dire en fon et je vais introduire, vous laisser rapidement en 5 minutes, on fait le petit résumé de tout ce qu'on a eu à dire en fon, pour que aussi celui qui est dans le Couffo, le Adja, dans le Zou aussi, puisse avoir l'intelligence et comprenne ce qu'on dit. Mɛ ce nɔ mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ ɖo UAC TV sín télévision jí, mǐ dó gbe nú mi. Égbé ɔ́, Xó e mǐ zé wá tɛ jí ɖo xwlegbasá mǐtɔn ɔ́, é wɛ ɖɔ nɛ̌ wɛ è nɔ hú sin gbɔn, bónú mǐ zé gle mǐtɔn ɖó te ɔ́, ajɔxánú tɛ́ lɛ́ɛ è nɔ xo kplé ɖó kpɔ́? Nɛ̌ wɛ è ka nɔ wa gbɔn bɔ sin húhú énɛ́ ɔ́, é ní nyí sin húhú ɖagbe, lobɔ è nɔ kpé wú bɔ gle lɛ wɛ è ɖe ɔ́, nǔjinukún mɛtɔn e è dǒ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ kpé wú bó nɔ ɖu wale tɔn. Mǐ wá mɔ ɖ'é mɛ ɖɔ sin húhú lɛ́ɛ alɔkpa alɔkpa wɛ ɖe, susu gěgé wɛ ɖe, bɔ mɛ e mǐ yí wá fí din bɔ é nyí nyɔ́watɔ́ xéɖéxéɖé ɔ́, é tínmɛ nú mǐ ɖo zojagěgbe mɛ ɖɔ lé ɖɔ é ɖe alɔkpa alɔkpa tɔn. Lobɔ sin húhú sín walɔ wínníwínní ɖě ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó ɖokpó ɖó ɖagbe ɖě nɔ wa lɛ́ɛ, nǔ e ka ɖo ɖagbe nɔ lɛ́ɛ hɛn gǒ plɛ́n mɛ ɖé lɛ́ɛ bó nɔ zɔ́n bɔ ɖagbe wiwa tɔn ɖésú ɔ́, é nɔ sɛ afɔ ɖó gǔdo kpɛɖé. Hǔn gǒ plɛ́n mɛ e nɔ sɛ afɔ ɖó gǔdo kpɛɖé nú ɖagbe wiwa tɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é lɛ́ tínmɛ kpɛɖé nú mǐ. Hǔn nǔ e mǐ tínmɛ ɖo fí lɛ́ɛ, mǐ ná jó mi dó mɔ̌ bɔ mi ná gɔn ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ wútu ɔ́, é nyɔ́watɔ́ xéɖéxéɖé ɖě mǐ yí ɔ́, mǐ ná ná ɛ cɛ́jú kléwún ɖé bɔ xó e mǐ ɖɔ ɖo zojagěgbe mɛ ɔ́, é ná tínmɛ kpɛɖé ɖó fɔngbe lɔmɔ̌ nú mi bɔ mi lɔmɔ̌ mi ná mɔ nukúnnú jɛ wú. Mi bo ɖo tó jí bó kpa sin tó bó se xó e ɖɔ gbé nyɔ́watɔ́ xéɖéxéɖé ɔ́ ja ɖiɖɔ gbé. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi fɔ́n ganjí a? Yi ɖě un ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é nɔ mi ná lɛ gle égbé din ɔ́, nǔ sukpɔ́ ɖe bɔ mi ɖó ná nɔ bló. Égbé ɔ́, gle lilɛ égbé ɔ́, ayixa wɛ é wɛ nɔ zé bó nɔ dó nɔ lɛ gle ná égbé. Mi mɔ ɖě tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ lɛ gle ná wá yi ɖo année 2000, 2001, 2002 lɛ́ɛ ɔ́, mɔ̌ wɛ ɖo gle lɛ wɛ gbɔn din. Égbé ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ɖyɔ́ kpɛɖé. É nɔ mi ka ná lɛ gle ɔ́, nǔ ɖokpó ɖe bɔ é ɖo tají bɔ mi ná zé, é wɛ nyí sin húhú. Sin húhú égbé tɔn din ɔ́, alɔkpa sukpɔ́ wɛ ɖe, alɔkpa sukpɔ́. É ɖe sin húhú ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ é nɔ bló téwún téwún téwún, bɔ énɛ́ ɔ́, kɔ́ ɔ́ mɛ bó nɔ yi ɖɔ ɔ́ sín côté wɛ é nɔ yi. Ɖó ɖé lɛ́ɛ ɖe lɛ́ vɔ́ ɖe bɔ é ɖɔ mi hu ɔ́, é nɔ yi ayǐkúngban ɔ́ jí bǐ. Sin húhú ɖě ko nɔ yi ɖɔ ɔ́ kɔn téwún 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 énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, flanségbe mɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ goutte à goutte. Sin húhú énɛ́ étɛ́ wɛ è nɔ bló? É nɔ mi nɔ bló bɔ é nɔ yi téwún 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 ɔ́, sin ɔ́ nɔ yi ɖɔ ɔ́ kɔn direct. Ényí ɖɔ é yi ɖɔ ɔ́ kɔn dɔ̌n ɔ́, mi ná mɔ atín mitɔn kabǐ nǔ ɖě mi dó ɔ́, feví wɛ mi dó a, gbadé wɛ mi dó a, ayikún wɛ mi dó a. Mi ná mɔ ɖɔ que sin ɔ́, é ná nɔ yi nɛ̌nɛ́ ɔ́ kɔn, é ná nɔ yi nǔ ɔ́ kɔn. Bɔ é nɔ yi é kɔn ɔ́, nǔɖuɖu ɖě ba atín ɔ́ ɖe ɔ́, atín ɔ́ ná nɔ yí nǔɖuɖu ɔ́ azɔn ɖokpó, bɔ énɛ́ ɔ́ ná nɔ permettre bɔ é ná nɔ vlɔ́n. Wegɔ́ ɔ́, nǔɖé nyɔ́ ɖ'é mɛ ɔ́, mi mɔ ényí ɖɔ lé que jǐ ja sukpɔ́, mi ná mɔ ɖɔ zunkan nɔ byɔ́ gle mɛ, bɔ zunkan ɖo gle mɛ byɔ́, é nɔ ɖo gle mɛ xwa wɛ kpowun. É ka ɖo gle mɛ xwa wɛ, é nɔ nyí nǔɖé bɔ é nɔ cikɔ nú gbɛtɔ́. Sin húhú ɖě nyí téwún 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 énɛ́ ɔ́, é ɖɔ mi ɖo ɖó ɖo gle mitɔn mɛ ɔ́, zunkan é nɔ dó tagba nú mɛ mɔ̌ ǎ. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ sin húhú énɛ́ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ nǔɖé è nɔ ya ɖo gle vivɔnu ɔ́, é nɔ nyí nǔ bɔ é nɔ nyí nǔ sukpɔ́. Mɛ e ka ɖo gle ya, mɛ e ka ɖó gle bó ka ya nǔ tɔn, bɔ é sukpɔ́ n'i ɔ́, é ná sa nǔ tɔn, bɔ kwɛ́ ɖě é ná mɔ ɔ́, kwɛ́ ɔ́ ná sukpɔ́. Mɛ e ka ɖó gle bó ka ya nǔ kléwún ɖé ɔ́, kwɛ́ ɖě é ná mɔ ɔ́, kwɛ́ ɔ́ ná sukpɔ́ ǎ. Donc nǔɖé nyɔ́ ɖo nǔ énɛ́ ɔ́ mɛ énɛ́ ɔ́ nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, sin húhú wegɔ́ ɔ́, sin húhú énɛ́ ɔ́, é nɔ já cí ɖɔ jǐ ɖo jija wɛ ɖɔhun. É ɖɔ sin húhú ɔ́, é já cí ɖɔ sin húhú ɖě já cí jǐ ɖo jija wɛ ɖɔhun ɔ́, mɛ ná nɔ mɔ ɖɔ que sin ɖě ná nɔ yi kɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é ná nɔ kpé ayǐkúngban ɔ́ bǐ. Bɔ é ná ɖɔ gbadé wɛ mi dó a, ayikún mi dó a, feví mi dó a, nǔ e mi dó énɛ́ ɔ́, sin ɔ́ ná kpé, bɔ é ná nɔ yá wǔ su. Mais nǔ ɖě ka nylá ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ que zunkan. Zunkan nɔ sukpɔ́. Voilà, zunkan nɔ sukpɔ́. Zunkan ka sukpɔ́, è ka nɔ ɖɔ que è nǎ ɖó gle, bó ná jó zunkan ɖó gle mɛtɔn mɛ ǎ. Bɔ è nǎ xwa gle mitɔn mɛ jɛ́n wɛ. Mi ɖo gle ɔ́ mɛ xwa wɛ ɔ́, gle mitɔn mɛ ná nyɔ́ kpɔ́n. Nǔ e nyɔ́ ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́. Wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ yi gbé tɛ́, ɖo hwe lɛ́ɛ bǐ nu, hwesivɔ́ mɛ o, jǐ gbe o, mi ɖó énɛ́ ɔ́, mi hɛn mi ná ɖo nǔ bǐ produit, mi hɛn mi ná ɖo nǔ bǐ bló wɛ. Mi ná, voilà, mi ná ɖo nǔ bǐ dó wɛ hwebǐnu. Gbadé wɛ a, nǔɖé gbɛtɔ́ sɛ́ lɛ́ vɔ́ sin dó ɔ́, é nɔ que jǐ jɛ́n ná ja forcer, wɛ cóbɔ mi ná ɖɔ que mi ná dó nǔ ǎ. Voilà, énɛ́ jí. Énɛ́, exactement. Donc nǔ e nyɔ́ ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ xó ɖé kléwún, é wɛ nyí, é ɖɔ mi já bló sin húhú mitɔn sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖó ná tunwun ayǐkúngban ɖě mi ɖó ɔ́, mi ɖó ná tunwun fí ɖě mi ɖe ɔ́, mi ɖó ná tunwun to e mɛ mi ɖe ɔ́, ɖě hwesivɔ́ nɔ hun gbɔn ɔ́. É nɔ que mi bló sin húhú téwún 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 bɔ ayǐkúngban ɖě mi jí mi ɖe ɔ́, ayǐkúngban ɔ́, é gbán, é cí gɔdɔ. É jlɔ́ ǎ, é jlɔ́ ǎ. É bló bó cí. Alɔkpa ɖé é ná vɛ́ wǔ nú mi. Mi mɔ. Donc mi ɖó ná tunwun énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ, kabí mi já bló ɖě ná bló tɛ́nwún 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 bɔ mi bló ɖo hwenu e hwesivɔ́ nɔ syɛ́n káká. Voilà, hwesivɔ́ nɔ gálágálá, é ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé. Donc ní é nɔ nyí que mi já bló système d'irrigation mitɔn énɛ́ ɔ́, sin húhú ɔ́, mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n, mi ɖó ná tunwun hwenu e mi ná dó nǔ ɔ́, hwenu e mi ná bló ɔ́, bɔ fí ɖě mi ɖe ɔ́ ɖésú ɔ́, mi ɖó ná tunwun. Parce que nǔ wínníwínní énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ dó nɔ, nǔ ɖě mi já dó ɔ́, é nɔ nyí tawatɔ́. Mi mɔ nukún jɛ mɛ din. Donc nǔ ɖě un zin ɖɔ nú mi kléwún mɛ ɖo système d'irrigation mɛ ɔ́ nɛ́. Sin húhú sín alɔkpa xwé ɔ́, énɛ́ é ka ná cɛ nú mi káká. Din ɔ́, sin húhú énɛ́ alɔkpa énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e mi ná ní nɔ ya kanbyɔ́ mi ɖo kléwún mɛ ɔ́, sin húhú énɛ́ ɔ́, bónú ɖɔ gbɛtɔ́ ka kpé nukún bó ɖo húhú wɛ bó ɖo nyǐnyí wɛ ɖě mi ɖɔ é nɔ ja téwúntéwún kpó ɖě wɛ é nɔ ja bɔ jǐ ɖɔhun wɛ n'i ɔ́ kpó ɔ́, ɖo fí aɖé lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ vɛ́ axi mɔ̌ bó ná dó mɔ tɛn ná zé nǔ ɖ'ayǐ, é nɔ vɛ́ axi. Ɖě tɛ́ nɔ vɛ́ axi hú gǎn ɖě? Ɖo xó énɛ́ nu ɔ́, ɖě un zin ɖɔ wɛ nyí ɖě nɔ ja téwúntéwún ɔ́, é nɔ vɛ́ axi tawun. É nɔ vɛ́ axi. É ɖɔ mi ma ɖó kwɛ́ kpɛɖé ǎ, mi ma jínjɔ́n ayǐ ganjí ǎ, é nɔ vɛ́ axi. Parce que avantage tɔn lɛ́ɛ é sukpɔ́. É ɖɔ mi ɖó énɛ́ ɔ́, nǔɖé mi è nɔ ya ɔ́, é nɔ nyí hɔn. Ɖo ɖagbe wa xwé ɔ́, è nɔ ya jinukún ta. È nɔ ya jinukún vrai vrai. Mais wegɔ́ ɔ́, mɛ bǐ wɛ nɔ sa ǎ. É ɖo agba jí tɛɛ bɔ è nɔ mɔ mɔ̌. Mɛ e nɔ sa lɛ́ɛ ɔ́, é ɖe mɛ e nɔ sa lɛ́ɛ, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ gɔ́n wɛ nɔ yi. Mɔ̌ jɛ́n mɛ e nɔ sa kpayɔ́ tɔn lɛ́ɛ lɔ mɔ̌ ɖe. Donc mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n, mɛ e nɔ sa ɖagbe tɔn lɛ́ɛ mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná yi mɔ, bɔ è nǎ sa nú mi. Mais mi ka ɖó ná ɖó kwɛ́ kpɛɖé, ɖó é nɔ vɛ́ axi kpɛɖé. Nǔ bǐ égbé ɔ́, akwɛ́ nú wɛ. Mais mɔ̌ jɛ́n ɖě nɔ vɛ́ axi gbɔn ɔ́, mɔ̌ jɛ́n éyɛ́ ɖésú nɔ vɔ́ ɖe kwɛ́ tɔn gbɔn ɔ́ nɛ́. Donc nǔɖé jɛ́n sin ɖɔ ɖo côté énɛ́ ɔ́ kléwún ɔ́ nɛ́. Jɔn ɖě ɔ́ nɔ vɛ́ axi mɔ̌ ɖě mi nɔ yi jǐ, ɖě nɔ yi jǐ ɖɔhun. Fí ɖě jǐ ɖě nɔ yi jǐ ɖe ɔ́ ɖě, é nɔ vɛ́ axi mɔ̌ nabí ɖé ǎ, é nɔ vɛ́ axi mɔ̌ nabí ɖé ǎ. Ɖo mais é ɖó éyɛ́ tɔn kléwún ɔ́, é nɔ vɛ́ axi kpɛɖé mɛ, mais é nɔ vɛ́ axi mɔ̌ ɖi ɖě ɖě nɔ vɛ́ axi gbɔn ɔ́. Ɖi ɖě ɖě nɔ ja téwúntéwún ɔ́, é nɔ vɛ́ axi gbɔn ɔ́. É ka ná cɛ nú mi káká, mi bo kú dó fɔngbe. Mi fɔ́n nɔ cɔ́ mi tɛ́nkpɔ́n bó dó fɔngbe ɔ́ nú mi bɔ mǐ mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Bɔ mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ka nyí xó ɖɔ mɛ din lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó gle yětɔn kabí gle lɛ́ɛ jló yě lɔ mɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe mɛ. Hǔn ɖě mi ɖɔ è tunwun fí e è nɔ sa ɖe lɛ́ɛ kpó nɛ́ kpó ɔ́, è wá mǐdɛɛ gɔ́n gan ɖěbǔ mɛ ɔ́, bó hɛn mi ɔ́, è hɛn è nǎ mɔ fí e è nɔ ali tɔn bó ná xɔ, bó ná kpé nukún, mi ná kpé nukún ɖé xá mɛ ɔ́. Énɛ́ ɔ́, é ɖó xó ɖěbǔ wɛ nɛ́ è wǎ vɛ́ wá mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n bó mɔ mǐ, mɛ e nɔ sa lɛ́ɛ, mǐ ná kplá ɛ zé mɛ e nɔ sa lɛ́ɛ gɔ́n, surtout mɛ e nɔ sa ɖagbe tɔn lɛ́ɛ, ɖó mǐdɛɛ mǐ nɔ tunwun ɖě nyí ɖagbe o, ɖě ma nyí ɖagbe o, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ mɔ, mǐ nɔ tunwun mɛ e ɖu we lɛ́ɛ. Parce que mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ yě nɔ ɖɔ nú mi ɖɔ que mi ɖo ɖagbe ɔ́ sa wɛ, bɔ mi ka yi xɔ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ que kpayɔ́ wɛ è sa nú mi. Donc é nɔ que mi wá mǐ gɔ́n, mǐdɛɛ mǐ ná kplá mi mɛ e nɔ sa ɖagbe ɔ́ gɔ́n, kabí mǐ ná expliquer nú mi ɖɔ a, é nɔ mi já yi xɔ nǔ mitɔn, é nɔ mi mɔ ɖagbe ɔ́ ɖě nɔ wa gbɔn bó nɔ dó nɔ tunwun ɖagbe ɔ́ ɖíe, mi mɔ ka mɔ kpayɔ́ ɖě nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ bó nɔ dó nɔ tunwun kpayɔ́ ɔ́ ɖíe. Mɔ è wá mǐdɛɛ gɔ́n wɛ bó mǐdɛɛ mi tunwun. Jɔn un ná sɛ́ vǐ ce dó mi gɔ́n, kabí mɛ e ɖó vǐ jɛ́n ná wá mi gɔ́n bɔ mi ná kplɔ́n ɛ ɖě wɛ è nɔ bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ gbɔn, wínníwínní nɔ zán lɛ́ɛ ɔ́, mi ná kplɔ́n ɛ bɔ hweɖěvonu Yɛsu yi axi ya kɔgbé tɔn ɖɔ ɖagbe ɔ́ ɖíe, o nyanya lě lě wɛ è nɔ zé bó ní wínníwínní nɔ zán mɔ dó mɔ tó nɔ to tito mɛ ɖo gle mɛtɔn mɛ ɔ́, mi ná mi ná kplɔ́n gbɛtɔ́ bɔ gbɛtɔ́ ná tunwun alɔ tɔn. Énɛ́ ɔ́ jɛ́n nyí tɛtɛ tagba ɖěbǔ ǎ. Mɛ e vɛ́ wá kpowun ɔ́, mǐ ná vɛ́ kplɔ́n ɛ ɖě è nɔ bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ gbɔn. Énɛ́ ɔ́ tɛ nyí tagba ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ. Xó kpo nú ce, xó kpo kpɔ́ mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée mɛ xwe ɔ́ nu yi tawun gangan, é xo ɔ́ é sɛ yi nukɔn kpɛɖé. Hweɖévonu mǐ ná ylɔ́ mi, é vɔ ǎ, hweɖévonu mǐ ná ylɔ́ mi bɔ mi ná lɛ́ wá ɖó xó kpó sukpɔ́ ɖo xo mǐtɔn mǐ ná kanbyɔ́ mi. Mi ná hweɖévonu jɛ́n wɛ mǐ ná lɛ́ gbɛ kan ɖó élɔ́ ɔ́ nu bɔ mi lɛ́ tín mɛ gěgé nú mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ kan xixo élɔ́ mɛ lɛ́ɛ. É ka ná cɛ nú mi káká. Mɛ ce mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ, kan xixo mɛ ɖo mǐ ɖɔ xó gěgé sɔ́ kpanta wɛnlɛnwín sin húhú tɔn. Hǔn fí égbé tɔn mǐ ná sɔ́ ɖó énɛ́, hweɖévonu ɔ́ mi lɛ́ wá kan jí bó nɔ te kpɔ́n mi ɖo kan xixo mɛ pɛ́pɛ́pɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ ylɔ́ mɛ nyɔ́watɔ́ xéɖéxéɖé, mɛ ná lɛ́ wá, é ná lɛ́ wá agba mǐtɔn sá fí. Lobo ná tínmɛ nǔ gěgé nú mi, nǔ e kpo ɖo ayixa mitɔn bɔ mi ma mɔ nukúnnú jɛ wǎ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mi tunwun lɛ́ɛ wɛ nyɛ lɔmɔ̌ tunwun lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ kanbyɔ́ nyɔ́watɔ́ bɔ é ná tínmɛ nú mi. Mesdames et messieurs, nous arrivons à la fin de ce numéro. Aujourd'hui, Agri Innov nous aurait permis de comprendre de fond en comble les différents systèmes d'irrigation qui existent au Bénin. Il y a deux grandes catégories de systèmes d'irrigation. Il y a les systèmes d'irrigation qui sont installés dans les cultures sous serre, en sériculture. Il y a les systèmes d'irrigation qui sont installés en plein air. Et aujourd'hui, au Bénin, notre vocation agricole est plus pencher vers les productions en plein air. Et pour cela, nous avons les systèmes d'irrigation par aspersion et les systèmes d'irrigation goutte à goutte. Chacun de ces systèmes d'irrigation ont leurs avantages et les inconvénients. Aujourd'hui, nous avons pu comprendre les avantages et les inconvénients de chacun de ces systèmes d'irrigation et vous êtes armés désormais pour pouvoir vous installer proprement. Si vous voulez des conseils, des accompagnements sur ces différents systèmes d'irrigation, vous pouvez vous rapprocher de nous. Nous avons des experts qui vont vous accompagner. Vous voulez avoir une formation dans l'installation des systèmes d'irrigation, vous pouvez également vous rapprocher de nous. Agri Innov, c'est votre seule fenêtre sur l'agriculture du demain sur Euracity TV, don de Dieu. Portez-vous bien et à la prochaine.